Azul fell-awen, azul fell-akent. Salam ɛlikum, salam ɛlikumt, bonsoir, neɣ bonjour tout le monde. Amek i tettilim akk? Nessaram aql-aken bien. Nusa-d kan ad wen-d-nini azul fell-awen. Ad xedmeɣ srid s l'ordinateur. Du coup, la qualité, c'est pas terrible. Y a pas trop de lumière, akka tettwalim. Mais bon, parce que téléphone ḥwaǧeɣ-t. Tamezwarut ad wen-d-nini tanemmirt-nwen i widak akk i d-yerran tiɣri ɣef leqdic-nni i d-nhegga i gma-tneɣ amecṭuḥ Yuli Wass. Wen-nini tanemmirt aṭas, aṭas. Tanemmirt s tussda. C'est-à-dire, merɣub neɣ newweḍ-it, mais nebɣa ahat un peu plus, donc c'est pour ça i nprolongi ccɣel-nni. Ad s-nkemmel ahat ad nessiweḍ i merɣub-nneɣ. Donc j'ai une petite surprise pour vous, aytmaten. Le petit Yuli Wass, il va très bien, yeffeɣ-d si l'hôpital. Ata dagi yid-neɣ. Le téléphone. Azul fell-ak a Yuli Wass, atan ɣur-k ihi ibandiyen-agi, hana ibandiyen-agi ɣur-k, hana. Azul, azul fell-awen. Amek i tettiliḍ a Yuli Wass, ça va yakk? Azul, tanemmirt s tussda. Azul. Nak, melmi d-teffɣeḍ si l'hôpital, melmi? Amek? Melmi d-teffɣeḍ si l'hôpital? Iḍelli. Iḍelli. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Iḍelli. Nak, ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Aql-ik deg uxxam, ih? Deg uxxam, ih. Txedmeḍ l'opération apparemment, non? Deg uḍar-iw akked lebruc. Voilà, ad d-yawi Rebbi ccfa. Akked wuzzal deg uḍar. Akked wuzzal deg uḍar-ik. Tanemmirt. Ok. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ḥaṣul. Ttma yerreẓ uḍar-im? Merci, ṣaḥ. Yerreẓ. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ḥaṣul mazal-ik meẓẓi. Aḍar-iw akked ufus-iw. Ouais. Mais le moral, il va bien, le moral, hein. Akken tečča tiyita. Eh, ça arrive, ad terreḍ aḍar tikkelt nniḍen. Nniɣ a Yuli Wass. Nniɣ a Yuli Wass. Amek? Nniɣ-ak ad terreḍ aḍar tikkelt nniḍen, la moto mačči d ccɣel-ik, fehmeḍ? Mačči d ccɣel-ik. Amek? Nniɣ-ak ya bad, la moto mačči d ccɣel-ik, ha. Mazal meẓẓiyeḍ, mazal-k meẓẓiyeḍ. Ur d-tselleḍ ara wa? D tamara i yerran. D tamara, fehmeɣ-k-id, aha kan, fehmeɣ-k-id. Tura, ncallah, akken qqaren, tiɣri-nneɣ ḥaṣul tewweḍ-d, atan ad twaliḍ ḥemmlen-k akk, yeɛni, à l'échelle, mačči kan nationale, internationale. Ama si Marikan, si Kanada, di tmurt, dagi, di Fransa, i ɣerba, ad ttsellimen akk fell-ak akken ma llan. Ak qqaren akk aql-aɣ dagi, akken iɛawen, ma ilaq ad tettixreḍ i la moto. Akken akk i d-nnan. Win ma kud qeṣṣreɣ, ak iqqar ad ten-iɛawen, ma ilaq ad tettixreḍ i la moto. Amek, amek? Oui. Neɣ ad tettixreḍ s yis-k, s yis-k keččini. Ah, s yis-nneɣ akk, s yis-nneɣ akk, a l'artiste. Neḥwaǧ-ik axaṭer tcebḥeḍ les chansons. Neḥwaǧ-ik i wannect-nni nekkni daɣen-nni. Awa, heggaɣ-d yiwen umaynut ticki. Wallah, nezmer ad ɣ-d-tiniḍ ciṭṭaḥ kan, ur d-qqar ara kullec, neɣ ak-takren, ha? Ciṭṭaḥ kan. Mačči wass-a, mačči wass-a. Wallah. Ama ass-a, ad tt-id-tḥeṭṭeḍ après. Ad tt-id-txedmeḍ, ad tt-id-txedmeḍ, acimi ad tt-teskelseḍ. Ad tt-id-txedmeḍ, ad tt-id-ceggɛeɣ. Ncallah, ncallah. Tura nebɣa ad nẓer, neɣ akken nekkini ad tenniḍ i d-nina, bɣan ad ẓren widak-agi les chansons i tettɣenniḍ, puyan-tent. Par exemple, yebɣa uqcic ad yelmed nnif n Dadda-s Ḥmed, nekk ǧǧiɣ deg yemɣaren-agi i iruḥen ur t-ssineɣ ara, les chanteurs iqdimen. Finalement, non. D ayla-k, ha? D asdegdeg, d asdegdeg. Sɛan lmeɛna mliḥ ihḍuren-nni. Neɣ sɛan mliḥ meɛna ihḍuren. Ixuṣ cwiya le réseau di tmurt, teẓram, ad ɣ-tsemḥem, ixuṣ cwiya le réseau. Ẓer ama d-isel, ama d-isel yuli wass. Pas de lumière, ya ḥbibi, ad tceɛl la lumière, semḥ-iyi. Pas de lumière. Tuɣal-d la connexion, dɣa akka ma tettwalim cwiya les jeunes. Voilà, exactement. Ḥemmleɣ la lumière paṭas nekkini. Voilà, yuli wass. Zemreɣ ad d-awiḍ ar ufran-tina yebɣa uqcic ad yelmed, ma ulac aɣilif. Ha? Ciṭṭaḥ kan, ar ufran kan, ar ufran. Ad k-ibarek, ad k-ibarek Rebbi, ad k-yeɛfu Rebbi, d asdegdeg. Amek à ton âge, à ton âge, yeɛni, amek armi tessawḍeḍ akk ar tigad-agi, à ton âge, yeɛni? Acḥal sna fell-ak déjà, widak ur neẓri ara acḥal? Amek? Acḥal sna fell-ak? 16. Allah ibarek, 16 n sna. Aṭas n lɛibad i k-iqqaren awufan, awufan, yeɛni, kul ad tuɣaleḍ ɣer lakul neɣ ɣer stage. Tfehmeḍ? Stage, dayen, dayen, lakul dayen. Lakul dayen. Kun teqqimeḍ, ad k-d-fken le bac tranquille, kun teqqimeḍ aseggas-agi. Atnan servayen les bacs baṭel. Amek? La, kun teqqimeḍ di lakul, ad k-d-fken yiwen. Muqel. Wala, ad k-d-fken yiwen baṭel. Ad teqqimeḍ tranquille, ad k-d-fken le bac. Neɣ ak-qqaren la majorité lɛibad-agi, fehmeɣ, ak-qqaren, ha? Neɣ la majorité lɛibad-agi ak-qqaren, ad txedmeḍ stage ɣef yiman-ik, mazal-ik meẓẓiyeḍ, fehmeɣ. Voilà. Atan yiwen n uɣyul dagi, ḥacakum, abloki yemma-t yemma-s. Yiwen n uɣyul dagi. Mi tenniḍ, ad k-d-nini, maca ad sen-tiniḍ i widak ad d-isellen déjà. Widak i d-yettwalin, amek ara sen-d-tiniḍ? Atan ɣur-k a yuli wass, ha? Ixuṣ cwiya la réseau. Ixuṣ cwiya la réseau. Ak ttemḥaseɣ, ah. Hḍer, hḍer, ak nettemḥas. Ixuṣ la réseau. Ixuṣ a Mexluf. Maɛlic, c'est pas grave, c'est pas grave. Ad k-d-nini tanemmirt imi teqqimeḍ yid-neɣ, ḥaṣul, ad k-d-yefk Rebbi ccfa. D'accord? Tanemmirt, ṣaḥit. Voilà. Atan gma-s amecṭuḥ. Allah ibarek. Isem-is? Isem-is? Atan baba-s. Azul fell-ak. Azul fell-ak, ay argaz n lɛali. Azul fell-ak, ay argaz n lɛali. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, on vous remercie infiniment. Normal, normal. D Imaziɣen-agi i d-ttbinen, d acu-agi yesɛan yelha, ɣas yebɛed mi Dans le bon sens. D lwajeb. Bon, j'étais absent quelque temps, akkenni. Anɛam? Nak d lwajeb asirem ad yili, d lwajeb, d lwajeb. Lwajeb asirem ad yili. Ɛṭikum lferḥ yes-wen mliḥ, mliḥ. D atmaten-nneɣ. Netta daɣen iḥemmel-iken akk, iḥemmel tamaziɣt. C'est quelqu'un qui a participé à beaucoup de chose. Ouais, la marche, ileḥḥu deg iberdan, yettawi taɛellamt. Zik ileḥḥu, yuɣal s la moto, ixdem-as akk les poteaux n marteau, ixdem-as tiɛellamin. Voilà. Iḥemmel meskin, yečča wul-is, d aya kan. Aha kan. Si Sidna Meɛṭub. Iwalan yekker-d s aṭas ɣer leqbel akkin. Gar-asen aqbayli ma yeẓwer, xerṣen wala at yerḍan. Akka Sidna Meɛṭub. Ɣas akka mecṭuḥ akka ttwalin-t d amaziɣ n ṣṣeḥ. Ah, ouais. Isem-is, il dérange les gens avec isem-is. Ya, kan, même isem-agi-ines ixtar-it bien. Isem-is ifdin, isem-is déjà, c'est-à-dire, il s'appelle Aweɣlis. Wagi, mecṭuḥ isem-is Asalas, d imaziɣen akk. Allah ibarek, ad ten-iḥrez Ṛebbi. Isem umaziɣ yuɛer. Ad ten-iḥrez Ṛebbi, ad ten-iḥrez Ṛebbi. Ulac u- Parce que ddunit ɣezzifet, on est toujours là. Inchallah, avec plaisir, avec plaisir. Je suis le père de Biwas. Kkateɣ la guitare, kkateɣ la mandole, sɛiɣ des chansons, sɛiɣ isefra, u après, mi telliḍ bien, d-fkeɣ aṭas isefra i sɛiɣ. Inchallah, avec plaisir, avec plaisir. Avec plaisir. Ak ɣur-k kan, ur tettawi ara kan la moto, c'est dangereux. Xaṭi, ur tettawiɣ ara. Mačči nekk i ixedmen, yuɣ-itt-id. Ma, nwiɣ-am nekkini, parce que moi, j'avais une moto quand j'avais 15 ans. Et moi, je faisais attention. Tura xas tu fais attention, mais ils font pas attention, tikerwas d aḥqar, ttaḥqaren. Ikumya, fahma? Ur ttḥadaren ara. Ur ttḥadaren ara. Ouais. C'est pour ça que je l'ai laissé conduire. Voilà. Ouais. Ça, c'est un chien, donc c'est ici. Maɛlic, c'est pas grave, c'est pas grave, iḥaṣu, yani, salamat, akken neqqar, lḥemdullah, salamat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Neḥwaǧ-it, neḥwaǧ-it, ar-it asifaḍ, neɣ muqi-as d ifaḍ les stages, mazal meẓẓi, ixdem stage ɣef iman-is, wa ɣ-d-icnu. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad yecnu, ad d-yefk ula netta ayen i yesɛa, ayen i yettḥussu. Lameɛna, nniɣ-as, je l'ai toujours conseillé de faire, nniɣ-as, le meilleur arme, c'est le diplôme. Exactement, voilà, d annect-nni, voilà. Ad yexdem, Skud akka meẓẓi, aqerru-s xfif, ishel-as kullec. Exactement. Ixuṣṣ cwiya, win atan isqaḍ la discipline. Il n'est pas discipliné. Ad yerk. Ilaq ad teqqimeḍ tranquille. Wa yuli wass, wa yuli wass. Acu qqar txuṣṣ cwiya la discipline. Akka. Ah, ana sɛun calme cwiya, aya. Oui. Oui. Amek mika? Ak tella, ak tella. Amek mi? Ak tella. Atan acka gma tilifun, ak des photos, isem-is. Amek? Ur sliɣ ara, ula, acu bɣa d-tiniḍ? Ak mačči d l'accident xedmeɣ s la moto, ti d-iwten, mačči. Ah, d'accord. Donc, telliḍ ur tettnahareḍ ara? Dinna di la tour. Dinna di la tour, la lqahwa n latay. Mačči 7, kra u 4. Ula d la moto, le 1er novembre, tekka-yi-d yiwet tmeṭṭut, iwsawen-nni kan. Lmuhim, salamat, salamat akken. Salamat, salamat. Acu ay Imaziɣen? Lḥemdullah, salamat. Wala-yi-d yeṭṭef-itt ujenniw, teqqel barkulli, tɛedda-d, tekka-yi. De toute façon, ccɣel-nni tella la justice ad txemmem ccɣel-is. Fehmeḍ? Tella la justice ad txemmem ccɣel-is, keččini lhu-d d ubrid-ik ɣef yiman-ik. Lhu-d d umennuɣ-inek. Ih, tanemmirt a Miki. Qqimet di hna, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen aṭas, tanemmirt-nwen. Qqimet di hna. Wacu, ixbar. Ncallah. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Qqimet di hna. Ṣaḥit, ar tufat. Qqim di hna, ṣaḥit. Ar tufat. On va te donner des nouvelles, Mxel. Ncallah, ncallah. Ok, qqimet di hna. Donner des nouvelles, ncallah. Y a pas de problème. Ixbar sɣur-neɣ ihi. Mxel. Qqimet di hna. D'accord, Mxel. Ṣaḥit. Tanemmirt-nwen. Et voilà, aytmaten, tanemmirt, ad ɣ-tsemḥem kan, ad neɣra les commentaires, axaṭer ttazzalen. Yella yiwet n zzayla dagi nbloka, mbeɛd ad d-lhuɣ deg-s en privé. Voilà, awdi, tanemmirt-nwen encore, Yasin Bidjaya, تحيا الحراك الشعبي. Bien sûr, amennuɣ-nneɣ mazal ad yettkemmil. Akka tettwayam, gma-tneɣ yuli wass, ass-agi yeffeɣ-d si sbiṭar, c'est déjà une bonne nouvelle. Atan deg uxxam, bien entouré. U yernu ipromet-aneɣ ad k-ijja ma d ɣer la moto. Ça fait déjà ḥaǧa lɛali. Awdi, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent widak akk qui ont contribué leqdic-agi. Ama s usurdi, ama s le partage. Ad s-naf widak i k-neqqaren iseyyafen dagi. Maɛlic, ad nelhu yid-sen un autre jour. Voilà, donc la cagnotte-nni tura d akken tewweḍ akkenni. Avant, on a fixé un objectif 5000 euros. Mais ouais, belli on les a atteints en 3 jours, hein, 4 jours. Ma prolonger ciṭṭaḥ, amar ad taweḍ ahat au moins 6000. Voilà. Donc, je compte sur vous, aytmaten, a tiyessetmatin, widak qui n'ont pas encore contribué. C'est pas encore trop tard, akken qqaren. Mazal, mazal, voilà. 5735. Zeɛma di tban l'écran-agi. Il y a le reflet. Donc, zeɛma ad ɣ-d-ɛawnen cwiya, parce qu'il y a des frais, waḥed 3% normalement, à peu près, pour, pour le site. Donc, ma bɣam ad s-nefk 6000 chiffres ronds, iqad ad ncotiser 6180 à peu près, 6200 à peu près. Voilà. S wanect-agi ad d-nini, donc, ur nettkettir ara, way, xaṭer neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit. Idir Wagnun, bon rétablissement pour lui, tanemmirt a gma. Tsemḥem kan, Fatiḥa Tiḥuc, azul, tanemmirt. Naṣir Tijani, très bonne initiative. Tanemmirt a Dda Naṣer, nejjem-ik, arwaḥ, arwaḥ, ad k-nẓer acḥal ayagi. Ad teslim akk ɣef la famille. Jugurtha Waras, ça fait plaisir, plaisir partagé. Nabil Ayt Said, azul fell-ak. Fatiḥa, azul. Ḥamid Aycuc, azul fell-ak a Mikmik, azul fell-awen akk ikulli. Yusef Sanat, azul fell-awen a Mikmik, tanemmirt. À toi aussi. Voilà, qqimet di lehna d lxir, nniɣ-awen, c'est pas encore trop tard si vous voulez contribuer. Ma tebɣam ad d-nekkes aqcic-agi si rond-point. C'est trop risqué pour lui. Voilà, atan le lien la cagnotte sur ma page. Ad t-id-partagiɣ di la vidéo-agi. Commentaire, di la description. Voilà. C'est pas encore trop tard pour bien faire. Ṣaḥitu, qqimet di lehna d lxir, war timlilit.